Jangan salfok sama namanya. Ini tuh singkatan dari sop Jawa Sunda. Biasanya yang dipakai daging atau iga sapi, tapi pakai ayam bisa banget. Siapin bahan pelengkapnya, ada wortel sama kentang. Siapin juga bumbu-bumbu halusnya, sudah aku tulis, jangan sampai ada yang terlewat. Ulek sampai halus. Lanjut tumis bumbunya, kasih aromatik daun jeruk, daun salam sama cengkeh. Tumis sampai benar-benar harum. Masukkan ayam yang sudah direbus tadi. Kasih air kurang lebih 500 ml. Tutup dulu, biarin mendidih. Kalau sudah mendidih, masukkan sayuran tadi. Sambil nunggu sayuran empuk, siapkan dulu percabeannya. Wajib pakai cabai hijau kayak gini ya. Ulek kasar aja. Sayuran sudah empuk, masukkan seledri, bumbui dengan kaldu bubuk, garam, kemudian masukkan cabenya. Biar makin pedas lagi, tambahin cabai utuh. Jangan lupa tambahin tomat juga biar tambah seger.